Къэдвгъэщэху жэм. Э, иджытэкъым ар щыжаӏэр. Накӏуэ, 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 иӏэ. Сикъым сэ жэм, и. Шатэ щӏэлъкъэ тыкуэным, шэ щӏэлъкъэ абы. Уа, шатэ абы щӏэлъымрэ жэм къыщӏэпшым хуэдэ щыӏэ, уэ ужэму. Зыщ а псори, кхъа. Сэ уэ сыкъыщыпшэн щыгъуэ къызжепӏакъым, жэм къэтщэхунуи, сэ ар къэсшхын хуейуэ, сэ ар згъэшхэн хуейуи. Э, зыри бгъэшхэнукъым, сэращ ар зыгъэшхэнур. Сэ сыбдэӏэпыкъуну къэпшынымкӏэ, хьэу бдзафэрэ, ӏэу, накӏуэ, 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 иӏэ. Эй, мес Жэмпагуэ щытщ мобдезыр. Жэмпагуэ! Жэмпагуэ! Дауэ щыт? Дауэ щыт, Жэмпагуэ? Дауэ щыт? Хэт жыпӏа си цӏэуэ, щӏалэм? Уей, газетым дыкъеджауэра Жэмпагуэ жэм ещэ жери. Шу, шу, щӏыхьэт кӏуэй! Пэж. Кхъа, щӏалэ, сэ жэм зэрысщэм щхьа, си цӏэр Жэмпагуэм. Жэнпагуэщи, си цӏэмкӏэ къызэджэ, си цӏэмкӏэ. Жэн зилэ, Жэнпагуэ, ны. Ны. Ны дэс. Къысхуэгъэгъу, кхъа, Жэнпагуэ. Кӏуэш, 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 си джэджьейхэр къежьащи. Жэнпагуэ, а газетым уи жэм шкӏитӏ щӏэсу тетщ. Алыхь, щӏэсмэ, схуэдэ, схуэдэ шкӏэ, схуэдэ жэм ар, схуэдэ гъэш абы къыщӏэкӏыр. Шу! Шу! А, сэ уэзгъэлъагъун ар сэ си, а къуаргъым сэ си джэджьейхэр ихьэжьэнэ. Шу! Зыри пща, мышынэ. Тӏэ пэж а шкӏитӏыр. Шкӏитӏ щӏэс, шкӏитӏ щӏэс, си жэмым сыт тэмэму фемыджэфу а газетым итыр? Сыт? Уасэр сыт и уасэр? И уасэр и лъапӏэм шкӏитӏ зэрыщӏэсым теухуауэ дызэгурыӏуэнщ. Э. Жэнпагуэ ар цӏыху хъарзынэ. А шкӏитӏыр тӏури ей абы. Дауэ пӏа? Тӏури абы къилъхуа, тӏури ей. Убэ, ярэби. Хьэуэ, тӏасэ, ейӏым. Мыст материнский капиталым щхьа етӏуанэ цӏыкӏу мыгъуэр къихьауэра. Астафируллах. Уей, иужькӏэ дыкъыӏухьэнщ-тӏэ. Кӏуэ. Накӏуэ. Узыншэу. Узыншэу, узыншэу. Жэнпагуэ. Узыншэу. Хьэ сэ фэ фхуэдэ делэхэм езмыщэн си жэми си шкӏи. Тӏури абы ей, тӏури. Хьэуэ. Хьа. Шу, шу.